Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Intay ibasa ti Proverbio, Kapitulo 15, versikulo 1. No napakumbaba ti sungbat, sabsaban na ti pungtot. Ngam na nagubsang, ad-adda arubruban na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Anya ka di manin tinararamid mo, bakit? Apay ka di manan? At da ka numanin nakaapam Anya? Imbagada kanyak, ni ka numari Maria. Ha? Kunak tupay kat. Ibagada manin kan ka no makita da ka lumabas ijay tersena. Ay na, bakit? Di ka di makiap-apa. Saan anatalina ay ti panagbiag, no at da kaapam? Wan, amok data. Oh, amumot lagayam. Ngam apay nga rod ang makiap-apa ka. Gaputan na alas ti ugali da. Saan akmat amak kiapakat? No saan ama di ter aramidan da? Agpapada kayo laeng at da kam malina, bakit? Agpipin na kumbaba kayo No anyaman ti saan nyo ang nagkikinawatan. Agpipin na sin siya kayo. Ay, sana mabalin. Mabalin No isuda ti umunang agkid daw iti pasensya. Ay, Wan, saan mabalin asyak ti umunang umasidag kadakwada? dayta ti parikot kada kayo. Bakit? Agpapada kayo ana pride. Iso asaan ama ornos ti saan nyo apagkikinnaawatan. Mare Mayla, Oh, apay nagpakita ka kanya. kaya't ka kumakasarita, Mare. Nagpuskol talaga ti rupam anya, Maria. Nagturad ka pa'y laang nagpakita kanyak. Ha? Saan ka di nga imbagak? Adi kan agpakpakita kanyak. Ngam apay nga da ka? Kaya't ka nga rod ang makasarita, Mare. Tano mabalin, ornusan ta kuman ti dita nagkinaawatan idi. Anya? Bakit tan, Mare? Saan anasaya at nga agap-apa talatta? Urayam nga agmaw-maw ti pudot ti ulo kan gurak ken ka. Anya? Oh, apay katunga nga kapay laang dita. Di kapay lamang rik na. Sige nga rod, Mare. Agawid akon. Pasensya ka kuman. Nagpuskol talaga ti rupa day kya Maria. Agasam, tay may pailaang dito'y balay. Anya man ti pagpupungtutam aya. Day kya Maria, nagturod nga imay dito'y balay. Kampay ide, agkid daw iti pamakawan. Husto ko malaeng no nakisango ka ana sayaat. Tapno ornusin nyo tinagbaitan nyo. Saan mat nyag nanayon kat nyagap-apa kayo latan. Hay, jak nga rod kayat. Ni, apay nga rod nyag pungpungtot ka ngay. Wan, tamasurunakan ka. Tani Maria ti isakit mo. Wan no, adda relasyon nyo. Anya? Nalaos ti panang ikaluyam kan kwa na. Kasla di mo pa'y kayat apagsasawak. Jakamukan ka, Mayla. Sa bali ti pagawatam kadagiti bagbagakan ka. Ala, makaamu ka nga ruden. Kat talaga mat, siyak ti akin parikot iti daytoy. Iso adi nakpakibyangan. Ngamen, di kamat pakibibyangan nga uray anyatar aramidam. Amo Mari Lorena, nagapa ka no gayam da Mari Mayla kan Mari Maria. Wen ka no nga rod? Agkit-kit daw kano iti pamakawan ni Mari Maria. Ngam saan adenggan ni Mari Mayla? Kasano nga men, kat na-pride launay ni Mari Mayla. Uray adda basol na, tinamot aklunan. Wan nga rod. Anya ka no, ay tinagapaan da. Diyak mo. Basta da nakaibaga kanyak, ang nagapada kano. Kat iti na minsan nga daw. Napa ni Mari Maria, ijibalay da Mari Mayla. Ngamawan mo't lang tinasayata napasamak. Ay, ni Mari Mayla ti ayan ti parikot. Agasumot ngamin aya. Ultimo nila kay na, kayat na apagsasawan iti agkakasakit. Sa bagay mo't kit di
Anya di nangag ko apag sarsaritaan nyo dito'y dalan? Ha? Mayla, kunayo anya. Kwa. Awan, Mare. Apay kumaasi ka ti pagsaritaan mi ngay. Ha? Di kay aglibakan. Nangag ko mismo tinagan ko. Ha? Kaya't yo, tatungpaan kayo adwa, ha? Ay, Ha? saan, Mare? Pangasim mo tata saan? Agsagana kayo kanya. Ta oras amaamuak apag chis-chismisan da. Di kay pakawanan. Wanan kayo iti modo. Imaya kanak ko, gaputa kayat ka akasarita. May papanitian niya, tatang. May papan iti mapaspasamak kada kayo Nga niya. Di kanayon mo, apan nakiapa. Ay natatang sa anak amakiapa no awan ti makagapo. Ngamsi ka, ti ayan ti parikot no daduma, anak ko. Tauray agkid daw iti pamakawan dagiti nakaapa. Di mo matawatan. Ay, didak man isuro, tatang. Amok tar aramidak. Hala, makamu ka nga raw, anak ko. Makapasuron ni tatang. Apay ka di manen. Pakibiyangan na nga rod amin nga aramidak. Ay kat isursuro na kalaeng bakit tapno mailiklik ka iti pakaisagmakam. Ay narigo, amok tar aramidak. Iso asaanan arumbeng abagbagaan dakpay laang. Sigurado ka? Katuan man. No ammom ter aramidem. Apay nga rod amakiap-apa ka pailaeng alaman. Apay ana pa ulimag ka. Awan. Bakit? Agpanunot ka kumamat. Saan anatal na ti panagbiag mo? No ado ti kaapam. Ibagak manen ken kadayta, ha? Wanan, di mon ulit-ulitan ti bagbagam. Mayla, Oh, apay, aday bagam. adda. Kat sapay la kuma, tadenggan na. Kati bagam mo na. Di ka nagpalpalikaw pay. Maipapan iti kalabas, Mare. Tangay nalpas day jayan. Agpipin na sensya tayo kuman. Tapno na saya at latta tilinangan tayo. Ay, awan panawin ko nga agdengag iti anyaman nga ibagam. Isa apang nga asim tapumanaw kan, Lorena. Mare, Nawatam ka di timbagak. Pumanaw kan kunak. ala, sakbay apo manawak. Sapay la kuma. Tama pasensya anak, Mare. Ala. Awatek no day tati ko nam. Ngam di mo namnamaan ang maisubli ti sigud alinangan tayo. Maawatan ka, Mare. Nupay kasta. Dakil ti panagyaman ko. Gapot ta pinakawanak. Kat sapay la kumaa, tairaman mumuten ni Marisita a pasensyaan. Nay, nakaununag matdaytan asin naay mo, anak ko. Awan day to'y tatang. Saan ka mamatay? Saan ka matakasta? Adda ka di parikot mo? Wano, adda pa ka buriburam? Awan ko nakmat tatang. Di kan aglibak, anak ko. Amok asaan ka makatal na? Makit-kita iti rupam. Iso nga ibagam kit din ti makagapaw. No apay akasta ka. Diyan mo tatang. Marik na kasanak anaragsak. Gapo, taumukuok tigura di tabarukong mo. Ang makagapaw tinalabas apa naglidliday mo. Anak ko, baliwam nga minti ugalim. Di kan makiap-apa. Tapno adda talinaay tapanunot mo. Mayla, at namanen imbagadang inaramid mo. Anya manan. Adda ka numanen nakaapam. Anya. Ne, awan mo tiyam mo. Imposible mo't nagparparbula ang dagiti nang idanon kanya. Ha? Talaga nga isakit mo dagiti sa bali at tao. Ngam iti siyak nga asawam. Banag apaka sa irak launay. Mayla, bakit?
Sana kasta, di mo lang amin maawatan dagiti bagbagagken ka. Pagsaya atam amin dagijay. Anya pagsayaatan, kat no pa ka sa irak, mate. Malalala. Bayamon, di mon panunutin timbagak. Kaslawanan day jay. Makapaapal dagiti dadduma at tao. Naragsak da nga agkukuyog kan agi istorya. Idinto ta siya. Agmay saak lang dito balkon. Nga agpampanunot iti kumpurmila ditan. Kan, nagdagsan tiriknak. Mare Mayla. Maria? Uwan, Mare. Imunagaklata dito yan, Ta isumati ko na ni Pare Rigo. Nangalaam iti turod mo nga agpakita pala kanya. Ha? Song batam ti saludsod ko! Umap apoy ti gura kan pungtot ko kan ka. Iso mabalin ka di? Diyak kuman kayat amak kita tarupam. Awan mo ti amok anadagsan nagbasulakan ka. Ngam apay akasta ka kanyak. Ngam uray no kasta. Siya akong ti dumawat iti pamakawan. Tapno malpas ko man ti amin. Katagtal na ako mamot tan ti panunot ta hagpadpada. Panawin lang ang ti makaibaga. No kaano ang mapakawan ka, Maria. Isa apang nga asim tadikan agpakpakita pa'y kanya. Alang arod, panawan kan, Mare. Ngam ulitak manan ti agkidlaw iti pamakawan. Mari Mayla, naimbag nga oras mo. Ha? Apay aya apagayat dak asing singaan. Apay akanayon kayo nga umay dito balay mi. Mare, imay kami ditoy, tapno makiin nistoryakan ka. Tapno malpas kumante di tayo pagkikinnaawatan. Uwan nga rod, basit lang abanag dayjay. Iso aditay kumapadakkelan. Husto ni Marisita, Mari Mayla. Ay, jak kayat adeng ganda giti bagbagayo. Pumanaw kayo man kit di dito'y sangok. Talaga gayam anatangsit ka, Mari Mayla. Da kami lang arudan ti agpakpakumbaba. Natangsit ka pa'y laang. Ha? Ala, no kasta ti kayat mo, di iso. Awan bibiyang ko. Nga uray di tay agsasarita iti unos ti panagbiag tayo. Ay katuan na! Day talagayam! Awan bibiyang ko! Natangsit ka talaga, Mari Mayla. Katno kayat mo, nga giginora tayo latan na kanayon. O sige. Alang arudan, pumanaw kamin. Kat sapay ko ma, tan naragsak ka nga rod iti biyag mo. Nagkakapyagaya man da Lorena. Kandagiti kaapa na, anak ko. Kan, anya ko ma. Ay, di mo pa'y lagaya maawatan ti kayat ko asawan. Si kalaangan ti adda kaap-apa na. Iso ang makikapya ka kumamatan, anak ko. Anya? Kat isumat, anak ko. Amin la ang makisaokan ka. Kaapam. Amin nga agkid daw iti pamakawan kan ka. Bugkawam. Pahay, anak ko. Naragsak ka kade iti dayta aklas iti panagbiag mo. Kinapudno na tatang. Nadagsan tirik na. Kanayo nak ngagpampanunot. No apay akastoy. Si kamot laang ti makasungbat iti dayta asaludsod mo. Tatang. Agpanunot ka. Kanagamiris ka. Lagi pam, no anya dagiti inararamid mo. Di kay maawatan, tatang. Anak ko, saanan alimad ti kinapudno, nga adda dagiti kaapam. Isu akasta ka ita. Awan talinaay ti panunot mo. Gaputagura ti rumingringbaw di ta kaunggam. Nakamiris ako lakay. Gusto kaya maamin ngayon bagbagayo kanya kinitatang. Mayla, Pakawanan na ko, ma.
No di kayong pangpangag iti. Sapay la ko mata mapakawan na. Mapakawan ka, bakit? Idi pa ilaan, napakawan kan. Sana ya. Wan matkit di Wala. Huston. Di ka nagsangit, bakit? Agyaman aglakay. Kaputaman nakaawat ka unay. Ala, may kamangkit eh. Si Kamat. Ala, agsagana ka kitin, ha? Ingka makisarita, kadagitin nakaapam ide. Agyaman ak unay, gaputan nakaamiris kan, Mari Mayla. Wan mari. Kat sapay kumata mapunas amin ng agurayo kanya. Wan, di ka madanagan. Awanan tiguramikan ka. Ay na, agyaman ako unay. Kat sana ka maumangagkid daw iti pamakawan nyo. Nagronakan ka, Mari Maria. Namin adon a pinasakit aktirik na. Nalpasan ti amin, Mare. Kat ikupin tayo kuman tinapalabas. Tinapatag. Nakaamiris tayo nga agpapada kadagiti kamali tayo. Wan matkat diya. Oh, apay nga rod nga agsannaay ka ngay, Mare. Ay na, Mari. Kasla na parutanak iti siit. Limag antirik nak. No kumaidi anak ipatangak iti nasaya at kada kayong. Sa anak siguro anarigatan iti lasud ti manu abulan. Di mon panunutan dagita, Mare. Kas na kunada Mare Sita kan Mare Lorena. Nalpasan dagi jay. Iso alipatan tayon. Tila ang adal nga imbati na tiintay lagipan. Naragsak ka ita, anak ko. Tatang, Kan saan ka anak kami suot? Nagmayat ti isam mo. naragsakak tatang. Gaputa amok nga awanin ti gumurgura kanya. Ha? Nagkakapya kaming kadagiti nakaapak. Iso naragsakak tatang. Ay na, kastigayam tirik na ti saan agumurgura. Husto ka, anak ko. Natalina ay tirik na kan panunot, no awan ti kaguram. Wan nga rod tatang. Kat may sa tinaamiris ko iti daytoy akapadasa. Anya ngay dayta, anak ko. Nasaysaya at matlagayam tinapakumbaba. Tano binubugtak ti pamayam iti padam a tao. Nakarkaro arumwar ti gura ken unget na ken ka. Husto ka. Ket sapay kuma, taagtultuloy daytan. Tapno agtultuloy mat ti kinaragsak mo. Wan tatang, ikarit, agtultuloyan ti panagbalbaliw ko. Liklikam ti gumura, tapno natalina ay tirik na kan panunot mo. Ti saan a pagkikinaawatan, ornosan iti nasaya at asarita, tapno naragsaklat ta ti panagkakaaruba. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, anay tampok, dito'y programa tayo. Dala, kinapudno, ken biag. Insurat para iti radyo ni Ernaline Ansyong. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Michael Lugitan. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.